parçayı da iki kenardan 2 sıra ördük ve biraz hem bedenimizi genişlettik hem de boyunu uzattık. Bu haliyle parçalarımız 27 santim oldu. Yan yana ölçümüz 54 santim. Ben 65 santimlik bir hırka yapmak istiyorum. O zaman ne yapacağım? Araya 11 santimlik motif koyacağım. Zaten ense boşluğumu burada 2 sıra örerken oluşturmuştum. 11 santimlik motif koyacağım. Yaklaşık ense boşluğunda 15 santim olmuş olacak. Ben 65 santim için konuşuyorum. Siz mesela yine büyük bedensiniz, 70 santim yapmak istiyorsunuz. O zaman siz ne yapacaksınız? İki kenardan örmeyi daha fazla yapacaksınız. Araya yine 11, 12, 13 santimlik motifler koyabilirsiniz. Yani artık beden genişliğimizi iki kenardan örmeyle ve motifle ayarlayacağız. Şimdi ben bu şekilde 54 santime ulaştım. 11 santimlik motiflerimi artık öreceğim ve buraya yerleştireceğim. Ben ip temizlemeyi normalde her aşamada yapar gösteririm ama bu sefer bilgileri verirken unuttum. Burada ben gizledim. Bunu beraber gizleyelim. İplerini beraber gizleyelim. Sonra artık motiflerimizi yerleştirelim ve aradaki boşluğu kapatalım. Öncelikle gizlememiz gereken en önemli ip, en başta sihirli halka yapmıştık. Buradaki ipimiz. Bazı arkadaşlar bunu kaçırabiliyorlar. Burada yine sihirli halkanın ortası kapanana kadar ipimi çekiyorum. Örgünün ters tarafındayım. Bir zincirle buraya sabitledim. Sonrasında halkanın ortası açılmasın. Artık sihirli halkanın etrafından ipimi geçirerek gizleyebilirim. Kaçıranlar için şimdi ne yapabileceklerini söyleyeceğim. Bazen kağıt iple örgü ördüğümüzde, sihirli halka yaptığımızda kağıt ip kopabilen bir ip olduğu için kağıt ip kopabiliyor. Oralarda da ben aynı işlemi yapıyorum. Kaçıranlar burada ne yapabilir? Onu da şimdi size söyleyeceğim. Halkanın ortasındaki ipi yeteri kadar gizledim ve kesiyorum. Şimdi siz sihirli halkanın ipini kaçırdınız diyelim ya da kağıt iplerde olduğu gibi çekerken fazla çektiniz ve koptu diyelim. O zaman ben ne yapıyorum? Bir tane iğne alıyorum. Yine ipimi alıyorum. Beyaz renkte ya da hangi renkte yaptıysam buradaki halkanın etrafındaki iplerin içinden bu şekilde iğnemi geçiriyorum. Sonra ipleri iki ucundan bağlıyorum. Kalan ipleri yine içine gizliyorum ve bağlayarak orayı halletmiş oluyorum. Siz de kaçırdıysanız ya da kağıt iplerde kopma yaşıyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Her ipi kendi renginde gizliyorum. Beyaz ipi yine kendi renginde gizleyeceğim. Köşede gizliyorum. Burada yaptığım işlem, ben köşeye kadar götürdüm. Yine aynı yerden alsam ipim geriye gelecek. İpim geri gelmesin diye burada bir tane ip bırakıyorum. Onu almıyorum. Bir tane ip bıraktım. Gizleyeceğim ipi aldım. Artık ben ne kadar çekersem çekeyim, oradaki bıraktığım ip bunun geri gelmesini engelleyecek. Bir iki tanesini böyle detaylı göstereceğim zaten. Sonrası hep aynı. Her sırada da kestiyseniz aynı işlemi yapacaksınız. Bir tane de kırmızı renkle göstereceğim. İpimi aldım. Motifi örerken hatırlıyorsunuz, ipimizi halka yapmıştık, motifi içinden geçirmiştik ve sıkılamıştık. Ama siz bir zincir çekip bıraktıysanız o zaman burada yine bir tane zincir çekin. Bu şekilde bir zincirle buraya sabitleyin. Sonrasında ipinizi gizleyin. Yoksa yine sökülür. Ben orada sıkıladığım için herhangi bir zincir çekmiyorum. Yine köşede gizleyeceğim. Bir tane ip bırakıyorum. Bu şekilde ipimi aldım. Bir de bu tarafa doğru gizliyorum. Ne kadar görünmeyecek şekilde gizlersek ve sağlam şekilde gizlersek örgümüz de o kadar sağlam olur. Ne kadar çekersem çekeyim artık geri gelmeyecek. Altıgen parçayı örerken diğer iplerimizi de aynı şekilde gizliyoruz. Burada en son bir zincir çekip ipimi gizlemiştim. Buradaki bir zinciri açıyorum. Örgünün ters tarafında gizliyorum.
Burada köşe olmadığı için üçlü grupların arasında gizleyeceğim. Burada herhangi bir sıkılama işlemi yapmadım. O zaman ne yapacağım? Bir tane zincirle buraya sabitleyeceğim. Sonra artık ipi sağlam olduğunu düşünene kadar, dışarı çıkmayacağını düşünene kadar gizliyorum. Aynı renk sıraların içinde gizliyorum. Sonrasında ipimi, motifimi esnettim, örgümü esnettim ve dışarıda kalan ipi kesebilirim. Burada da yine aynı şekilde kendi renginde gizleyeceğim. Bir zincir çekip bırakmıştık. O yüzden gizlerken de yine bir zincirle buraya sabitleyeceğim. Sonrasında kendi renginde gizleyeceğim. Diğer tüm iplerimizi de aynı şekilde gizliyoruz. Köşe varsa bu şekilde köşede gizlerseniz daha rahat edersiniz. Köşe yoksa yine üçlü grupların içinde gizleyebilirsiniz. Ben bunda da yine iplerimi gizleyeceğim. Diğerindeki gibi daha anlaşılır olsun diye motifleri başka renklerle göstereceğim. Sonrasında da bilgiler verebilmek için ben hırkanın bitmiş haliyle ise motifi anlatacağım. Sonrasında siz nasıl parçaya göre motiflerinizi ayarlayabilirsiniz? Üçlü gruplarla mı örmelisiniz ya da siz trabzanlarla mı geçmelisiniz? Onu size söyleyeceğim. 5 sıradan oluşan bir motif 5. sıradan sonra kendisini tekrar ediyor. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Hırkada 3 milim kullanmıştım. Yine 3 milimle öreceğim. Herhangi bir kasma olmasın, eşit ilerlesin diye 3 milimle öreceğim. Alize Cotton Gold'un 67 numarasıyla başlıyorum. Birinci sıraya sihirli halka yaparak başlıyorum. Sihirli halka yapmak için ipi döndürdüm ve halka yaptım. Ben bu şekilde yapıyorum. Siz bildiğiniz şekilde devam edebilirsiniz. Hepsinin sonucu aynı. Yeni başlayanlar için tekrar gösteriyorum. İpi döndürdüm ve halka yaptım. Halkaya girdim, ipimi aldım. 3 zincirle başlayacağız. 3 zincirde bir tane ikili trabzan kabul ediyorum. Zincir çekmek için ipi aldım, ilmekten geçirdim. İpi aldım, ilmekten geçirdim ve ipi aldım, ilmekten geçirdim. 3 tane zincir çektim. Tığın başına doluyorum. Halkaya girdim. Tığın üzerinde 3 ilmek var. İkisini birlikte alarak ikili trabzan yapıyorum. Başlangıcımız bu şekilde olacak. Sonrasında toplama işlemiyle devam edeceğiz. Sadece zincir çektiğimiz için başını böyle yapıyoruz. Arada 2 zincir çektim. Tığın başına doladım. Halkaya giriyorum. Tığın üzerinde yine 3 tane ilmek var. İkisini aldım. İkisini tığda bıraktım. Tığın başına tekrar doladım. Halkaya girdim. İpi aldım. Tığın üzerinde 4 ilmek var. Bu sefer ikisini birlikte, üçünü birlikte alıyorum. Arada 2 zincir çekiyorum. Tığın başına doladım. Halkaya girdim. İpi aldım. Tığda 3 ilmek var. İkisini alıyorum. İkisini tığda bırakıyorum. Tığın başına doladım. Halkaya girdim. Tığın üzerinde 4 ilmek var. İkisini birlikte, üçünü birlikte alıyorum. 8 tane grubumuz olacak. Başlangıçta 3 zincirle başladığımız için böyle başladık. Sonrasında gruplarımızı bu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Halkanın içine 2 kere batıyoruz. İlkinde 2 ilmeği birlikte alıyoruz. İkinci girişimizde 2 ilmeği birlikte, 3 ilmeği birlikte alıyoruz. Arada 2 zincir çektim. Tığın başına doladım. Halkaya birinci girişimde tığın üzerinde 3 ilmek var. İkisini alıyorum. Tığın başına doladım. Halkaya ikinci kere girdim. Tığın üzerinde 4 ilmek var. İkisini birlikte, üçünü birlikte aldım. Arada 2 zincir çekiyorum. Tığın başına doladım. Birinci girişimde ilk 2 ilmeği alıyorum. Tığın başına doladım. İkinci girişimde 2 ilmeği birlikte, 3 ilmeği birlikte alıyorum. Farklı şekillerde anlatıyorum ki aklınıza daha kolay kalsın diye. Birinci sırayı 8 tane grubu da göstereceğim. İkinci sırada aynı şekilde devam edeceğiz. Aynı işlemi yapmaya. O yüzden ikinci sırada hızlanacağız. Yeni başlayanlar için yavaş anlatıyorum burayı. 1, 2 zincir çektim. Tığın başına doladım. Halkaya girdim. Tığın üzerinde 3 ilmek var. İkisini birlikte aldım. İkisini tığda bıraktım. Tığın başına doladım. İkinci kere girdim. Tığın üzerinde 4 ilmek var. İkisini birlikte aldım. Kalan 3'ünü birlikte çekiyorum. Arada tekrar 2 zincir çektim. 3 ilmeğin ikisini aldım. Tekrar halkaya girdim. 4 ilmeğin önce ikisini aldım. Sonra 3'ünü birlikte aldım. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane grubumuz oldu. Son grubumuzu da yapalım. Arada 2 zincir çekiyorum. Tığın başına doladım.
Tığın üzerinde 3 ilmek var. İkisini birlikte aldım. İkisini tığda bıraktım. Tekrar halkaya giriyorum. Tığda 4 ilmek var. İkisini birlikte aldım. Üçünü birlikte aldım. 8 tane grubu yaptıktan sonra sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane grubu yaptıktan sonra halkadan kalan ipi ortası kapanana kadar çekiyorum. Tekrar 2 zincir çektim sıra sonunda. Buradaki yaptığım ilk trabzanın tepesine kaydırıyorum. 1, 2, 3 zincir çekmiştik. Onu atlıyorum. İlk yaptığım trabzanın tepesine kaydırıyorum. Sonrasında burada ipimi koparacağım için motifi içinden geçirdim. Yeterince sıkıladım ve yeteri kadar ip bırakıp kesiyorum. Sonra o ipleri beraber temizleyeceğiz. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. Renk kodunu yazacağım. Birinci sırada detaylı şekilde anlatmıştım. İkinci sırada yapacağımız işlem aynı. 2 zincirlik boşluklara bu sefer 2 tane grup yapacağız ve arada 2 zincir çekeceğiz. Bir sonraki boşluğa geçerken arada 2 zincir çekiyoruz ve 2 zincirlik boşluğa 2 tane grup yapıyoruz. Birinci sırada 8 tane olan grup ikinci sırada 16'ya yükselmiş oluyor. İkinci sıra için ilmek yaparak başlıyorum. İlmek yapmak için yine sihirli halka yapar gibi ipi döndürdüm ve halka yaptım. Bu sefer daha küçük bir halka yaptım. İpi döndürdüm ve halka yaptım. Tığla giriyorum. Bir zincirle bir ilmek oluşturdum. İkili trabzan yapacağım için tığın başına bir kere doluyorum. İstediğiniz herhangi bir 2 zincirlik boşluktan başlayabilirsiniz. Ben genelde ipimi nerede kestiysem onun karşısında başlıyorum. Buradaki 2 zincirlik boşluğa girdim. İlmeği de arada gizleyeceğim. Tığın üzerinde 3 ilmek var. Yaptığımız işlem neydi? İlk seferinde 2 ilmeği çekiyoruz. İkisini tığda bırakıyoruz. Tığın başına tekrar doladım. 2 zincirlik boşluğa ikinci kere girdim. Tığın üzerine 4 ilmek var. İkisini birlikte, üçünü birlikte aldım. Burada ikili trabzanla başladığımız için yine aynı grubumuzu yapmış olduk. Arada 2 zincir çekiyorum. Aynı boşluğa bir tane daha grup yapacağım. 3 ilmekten ikisini çektim. Tekrar giriyorum. 4 ilmeğin ikisini birlikte aldım. Kalan 3 ilmeği birlikte çektim. Arada 2 zincir çekiyorum. Birinci sıradaki işlemimizin tekrarı. Sadece aynı yere 2 tane yapıyoruz ve arada 2 zincir çekiyoruz. Bir boşluktaki işimiz bittiğinde diğerine geçerken de arada 2 zincir çekiyoruz. Bu zincirleri bir sırada kullanacağız. 2 zincirlik boşluğa geldim. Birinci grubu yapıyorum. Artık grubu yapmayı öğrendik. Araya 2 zincir çekiyorum ve aynı yere ikinci grubu yapıyorum. Bu boşluktaki işim bitti. Diğerine geçiyorum. Arada 2 zincir çektim. Diğer boşluğa yine birinci grubu yaptım. Arada 2 zincir çektim ve aynı yere ikinci grubu yapıyorum. Birinci sırayı kesmeden anlatmamın sebebi grupları gösterebilmekti. 8 tane boşluğumuz var. 3'ünü kullandık. Diğer kalan 5 tanesine de aynı işlemi yapalım ve sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonunda yine arada 2 zincir çekiyorum. Buradaki birinci grubun tepesine kaydırıyorum. Bakın burada bir tane V harfi görünüyor. İlk V harfine giriyorum. İpimi kaydırıyorum. Sonrasında yine ip değişimi yapacağım. O yüzden ipimi bu şekilde halka yaptım. İçinden geçirdim. Yeteri kadar ip bırakıp kesiyorum. Şimdi diğer rengimize geçeceğiz. 3. sırada yarnaş cinsin 83 numarası. Ben videoyu telefonda çekiyorum. Arada aramalar olduğunda video kesiliyor. O ara kaydedip kaydetmediğine bakarken buradaki 16 tane boşluğu saymayı unuttum. Ama normalde diğer motiflerde anlattığım gibi herhangi bir sayı saymadan bırakmıyoruz. Buradan saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Toplam 16 tane boşluğum var. Sıra sonunda bakıyoruz. 16 tane boşluğa ulaştıysam artık burada sıra sonunu yapıyorum. Belki arada bir boşluktan diğerine geçerken zincir çekmeyi unutmuş olabilirsiniz. O zaman da boşluk sayınız az olur. Şimdi 3. sıraya geçebiliriz. 3. sırada yapacağımız işlem de aslında diğerlerinin benzeri. Burada boşluğa 2 kere girmiştik. Bu sefer 3 kere gireceğiz. 16 tane boşluğumuz var. 3 kere gireceğiz.
Aynı boşluğa 3 kere gireceğiz. İlk girişimizde 2 ilmeği alacağız. İkinci girişimizde ilk 2 ilmeği alacağız. Son girişimizde, üçüncü girişimizde de 2 ilmeği birlikte, 4 ilmeği birlikte alacağız. Yine bir zincirle bir ilmek oluşturarak başlıyorum. Tığın başına doladım. Herhangi bir 2 zincirlik boşluktan başlayabilirsiniz. Buradan başlıyorum. İlmeği de arada gizliyorum. Tığın üzerinde 3 ilmek var. İkisini birlikte aldım. İkisini tığda bıraktım. İlmeği de arada gizliyorum. Tığın başına doladım. Aynı yere girdim. Tığın üzerinde 4 ilmek var. İkisini birlikte aldım. Üçünü tığda bıraktım. Tığın başına doladım. Aynı yere girdim. Tığın üzerinde 5 ilmek var. İkisini birlikte aldım. 4'ünü birlikte aldım. Bu sefer 3 kere giriyoruz. Son girişimizde 2 ilmeği birlikte, 4 ilmeği birlikte alıyoruz. Arada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığın başına doladım. Bir sonraki boşluğa yine aynı işlemi yapıyorum. 3 kere gireceğim. Birinci girişimde tığın üzerinde 3 ilmek var. İkisini birlikte aldım. İkinci girişimde tığın üzerinde 4 ilmek var. İkisini birlikte aldım. Üçüncü girişimde tığın üzerinde 5 ilmek var. İkisini birlikte, 4'ünü birlikte aldım. Birkaç tane daha anlatacağım bu şekilde. Bir boşluktan diğerine geçerken 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığın başına doladım. Aynı boşluğa 3 kere gireceğiz. İlk girişimizde tığda 3 ilmek var. İkisini aldım. İkinci girişimizde tığda 4 ilmek var. İkisini aldım. Ve üçüncü girişimde tığda 5 ilmek var. Önce ikisini, sonra 4'ünü aldım. 2 tane daha göstereceğim pekişmesi için. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığın başına doladım. Boşluğa girdim. Tığın üzerinde 3 ilmek var. İkisini aldım. İkisini tığda bıraktım. Tığın üzerinde 4 ilmek var. İkisini aldım. Üçünü tığda bıraktım. Ve tığın üzerinde 5 ilmek var. İkisini aldım. 4'ünü birlikte çektim. Arada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Diğer boşluğa yine aynı işlemi yapıyorum. Birinci kere girdim. Tığdaki 3 ilmekten ikisini aldım. İkinci kere girdim. Tığdaki 4 ilmekten ikisini aldım. Ve üçüncü kere girdim. Tığdaki 5 ilmekten ikisini birlikte, 4'ünü birlikte aldım. Bu şekilde görünüyor. Arada yine 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Bir üst sırada da yine bu boşlukları çalışacağız. Sıra sonunda boşluk sayısı yine 16 olacak. Sırasıyla örmeye devam ediyorum. Ördüğüm kısmı hızlandırarak geçtim. Gördüğünüz gibi böyle tabak görüntüsünde görünüyor. Onun için ne yapıyorum? Trabzan ve zincir tepelerini açıyorum. Ve örgümü düzeltiyorum. Altıgen hırkanın parçasını bu şekilde düzeltmiştik. Motifimi de bu şekilde düzeltiyorum. Sıra sonunda 1, 2, 3 zincir çektim. Artık aradaki boşluk sayısını sayabilirim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane boşluğum oluşmuş olacak. O yüzden buradaki grubun tepesine kaydırıyorum. İlk görünen V harfinin tepesine kaydırıyorum. Sonra ipimi esnettim. İçinden geçirdim ve yeteri kadar ip bırakıp kesiyorum. Başka bir iple devam edeceğim. Motifimiz artık yuvarlaktan kareye dönecek. 4. sıraya geçtik. Motifimizi kare bir hale sokmak için üçlü trabzan, ikili trabzan ve tekli trabzanlar kullanacağız. Yarım trabzanlar kullanacağız. Boyları eşit olsun diye farklı trabzanlar kullanacağız. Bir zincirle bir ilmek oluşturuyoruz. Tığın başına doladım. Burada her zaman yaptığım işlem, ipi nerede kestiysem 1, 2, 3, 4. boşlukta başlıyorum. 1, 2, 3, 4 sonrasında ipi gizlemem kolay olsun diye. Buradaki boşluğa girdim. İpi aldım. Tığın üzerinde 3 ilmek var. Üçlü trabzan için ilkini tek, ikisini birlikte alıyorum.
Bu boşluğa 3 tane üçlü trabzan, arada 2 zincir ve 3 tane üçlü trabzan yapacağım. Burası benim köşem olacak. Birinci üçlü trabzan yaptım, tığın başına doladım. İkinci üçlü trabzan yapıyorum. İlkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte. Tığın başına doluyorum. Aynı yere üçüncü üçlü trabzan yapıyorum. İlkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte. Arada 2 zincir çekiyorum. Ben istatistiklerden yurt dışından nereden izlendiğimi görebiliyorum. Türkiye'de biz üçlü trabzanı bu şekilde yapıyoruz. Yurt dışında nasıl yapılıyor? 2 kere tığın başına dolanıyor. Tığın üzerinde 4 ilmek var. İkisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte alınıyor. Ben kendi bildiğimiz şekilde devam edeceğim. Yurt dışındakiler de bu şekilde yapabilirler. Farklı yaptığımız için herhangi bir karışıklık olmasın. Aynı sihirli halkada olduğu gibi herkes bildiği şekilde devam edebilir. Arada 2 zincir çektim. Tığın başına doladım. İlkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte aldım. İlkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte aldım. Ve son kez ilkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte aldım. Köşeyi yapmış oldum. 3 tane üçlü trabzan, araya 2 zincir ve 3 tane üçlü trabzan. Bir sonraki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapacağım. İkili trabzan için tığın başına doladım. Bir sonraki boşluğa geldim. Tığın üzerinde 3 ilmek var. İkisini birlikte, ikisini birlikte aldım. Tığın başına doladım. Bir tane daha ikili trabzan yapacağım. İpi aldım. Tığın üzerinde 3 ilmek var. İkisini birlikte, ikisini birlikte aldım. Ve üçüncü ikili trabzanı yapıyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte aldım. Buradaki trabzanı 3 kere de çıkmıştık. Adına üçlü trabzan diyoruz. Burada da 2 kere de çıktık. Adına ikili trabzan diyoruz. Buraya da tekli trabzan yapacağım. Yarım trabzan da deniyor. Çakma sık iğne de deniliyor. Tekli trabzanda da 3 ilmeği tekte çekeceğim. Arada herhangi bir zincir çekmiyoruz. Bir boşluktan diğerine geçerken tığın başına doladım. Buradaki boşluğa da 3 tane tekli trabzan yapacağım. 3 ilmeği tekte çekiyorum. Tığın başına doladım. Boşluğa girdim. 3 ilmeği tekte çekiyorum. Tığın başına doladım. Boşluğa girdim. 3 ilmeği tekte çekiyorum. 3 tane tekli trabzan yaptım. Sonrasında 3 tane ikili trabzan yapacağım ve yine köşeyi yapacağım. 3 tane tekli trabzandan sonra, yarım trabzandan sonra bir sonraki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte çekiyorum. 3 tane ikili trabzandan sonra köşeyi örmeye başlıyorum. Köşeyi örerken de bunu burada gizleyeceğim. Birinci üçlü trabzan, ikinci üçlü trabzan, üçüncü üçlü trabzan, araya 2 zincir ve aynı yere 3 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. 1 2 ve 3. Buradaki ipi sonra geriye çekerek iyice gizleyeceğim. Örgü bilenler sıra sonuna kadar gelebilirler. Şimdi ben bir tane daha kenarı anlatacağım. Buraya bakarak diğer kalan 3 kenarı da öreceğiz. Şimdi ben köşeyi yaptım. Köşeden sonra ne var? 3 tane ikili trabzan var. Bu tüm motiflerde aynıdır, kare motiflerde. Tüm kenarlar eşit olduğu için bir tanesine bakarak diğerlerini yapabilirsiniz. Şimdi 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2 ve 3 tane ikili trabzan yaptım. 3 tane ikili trabzandan sonra ne var? 3 tane tekli trabzan var. Bir sonrakine 3 tane tekli trabzan yapıyorum. Hepsini tekte çekiyorum. 1 2 ve 3. Sonra 3 tane ikili trabzan var. 1 2 ve 3. Sonrasında ne var? 3 tane üçlü trabzan, araya 2 zincir ve 3 tane üçlü trabzan var. Üçlü trabzanlar bizim köşelerimiz. Arada 2 zincir çektim. Ve aynı yere 3 tane daha üçlü trabzan yapıyorum ve köşeyi oluşturuyorum. Buradaki kenara bakarak buradaki kenarı yaptık. Diğer kalan 2 kenarı da aynı şekilde yapıyoruz. Sıra sonuna kadar geldiğim yine böyle bir tabak görüntüsü var. Ne yapıyoruz? Bu şekilde trabzan tepelerini açıyoruz. El ütüsüyle motifimizi düzeltiyoruz. Sıra sonunda en son 3 tane ikili trabzan yaptım. Buradaki ilk üçlü trabzanın tepesine giriyorum.
ve kaydırıyorum. Şimdi burada size söyleyeceğim detay şu. O yüzden hırkanın sonuna sakladım motif yapımını. Ben burada altıgen parçalarımı örüp de iki kenardan genişletme yaptığımda bitirdiğimde buradaki sırt kenarımda toplam 24 tane üçlü grubum vardı. Bu şekilde toplam 24 tane üçlü grubum vardı. O yüzden ben 5. sırada bitirdim ki 1, 2, 3, 4, 5, 6. 24 bölü 6 4 tane motif ediyordu. 4 tane motifimi ördüm ve o şekilde dikerek birleştirdim. Yani karşılıklı üçlü grup sayılarım denk geldi. Dikerken de anlattım. Biliyorsunuz köşede 2 tane grup var. Biri bu kenara ait, biri bu kenara ait. Bu kenardaki grupları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi siz daha küçük yaptınız diyelim. Sizinki de 20 tane. O zaman siz ne yaparsınız? 4. sırada bırakırsınız. 4. sırada dikmeye başlarsınız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane grup var. Siz de 4 tane motif yaparsınız. 4 kere 5 20. Sırttakiyle eşleşir. Şimdi kendi motifimde son sırayı da anlatacağım. İlla ki 20, 25, 24 gibi sayılar olmayabilir. Belki hiç tutmayabilir. O zaman ne yapacağız? Onu da size anlatacağım. Son sıramızda anlatalım. Motifin anlatımı bitsin. Sonrasında artık nasıl yapabiliriz ona geçelim. Burada da Yarn Jeans'in 72 numarasını kullanacağım. Yine sağ ilmek yapıyorum. Buradaki işlemimiz çok kolay. Sadece ikili trabzanlar yapacağız. Tığın başına doladım. İstediğiniz 2 zincirlik boşluktan başlayabilirsiniz. 2 zincirlik köşe boşluğuna 3 tane ikili trabzan, araya 2 zincir ve 3 tane ikili trabzan yapacağım. Yine burası benim köşem olacak. Tığın üzerinde 3 ilmek var. İkisini birlikte alarak bir tane ikili trabzanla başladım. Aynı yere 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Ve 3 tane ikili trabzan yapmış oldum. Arada 2 zincir çekiyorum. Tığın başına doladım. Aynı yere 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. 4 tane köşemiz var. 4'üne de 3 tane ikili trabzan, araya 2 zincir ve 3 tane ikili trabzan yapacağız. Ben burada normalde diğer motiflerde arada zincir çekmedim. Bir altında çekmediğim için bir üstünde de çekmedim. Ama biz altıgen hırkayı örerken, parçaları örerken bir boşluktan diğerine geçerken bir zincir çekmiştik. O yüzden burada son sırada bir boşluktan diğerine geçerken arada bir zincir çekiyorum. Arada bir zincir çektim, tığın başına doladım. Bu iki grubun ortasına 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Örme işlemini boşluklara yapıyoruz biliyorsunuz. Buradaki grupları ördüğümüzde arada boşluklar oluştu. Öreceğimiz, kullanacağımız yerlerde buradaki boşluklar. Sadece ikili trabzan öreceğimizi söylemiştim. Arada bir zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir çektim. Buradaki boşluğa girdim. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir çektim ve buradaki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde köşeye kadar geldim. Köşeye ne yapıyoruz? Yine arada bir zincir çektim. Köşeye 3 tane ikili trabzan. Arada 2 zincir ve aynı yere 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi size birkaç tane hırka fotoğrafı göstereceğim. Süveter fotoğrafı göstereceğim. Oradakiler gibi yapıyorsanız buradaki aradaki zincirleri çekmiyorsunuz. Normal hırkalar yapıyorsanız bu aradaki zincirleri çekmeyin. Ben oradakilerin hiçbirini de çekmedim. 2 tane adam asalı motifi anlattım. İkisinde de zincir çekmedim. Burada sadece altıgen hırkaya özel arada bir zincir çekiyorum ki karşılıklı dikerken denk gelsin. Köşeyi yaptım. Arada bir zincir çekiyorum. Tığın başına doladım. Boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Neydi? Buradaki kenarı yaptıysam diğerlerini de buraya bakarak yapabilirim. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Arada bir zincir çekmeyi unutmuyoruz. Yoksa dikerken zincirlerimizin karşısı boş kalır. Sıra sonuna kadar geldim. En son aradaki zinciri çekmiyorum.
Düzgün bitiş yaparken aradaki zinciri de oluşturacağız. Yeteri kadar ip bırakıp kesiyorum. Diğer tüm motiflerde de yaptığım motiflerde de aynı şekilde yaptım. Sıra sonunda en son 3 tane ikili trabzan yaptım. Aradaki bir zincir çekmedim. Bir zincirin tepesini şimdi oluşturacağız. Zincirlerin ve trabzanların V harfine benzeyen tepeleri var. Görüyorsunuz. 2 tane kanadı var. Bir tane kanadı dış yüzünde, güzel yüzünde. Bir tane kanadı da iç yüzünde. Dış kanatları sonra göreceksiniz. Dikerken de kullanacağız. Düzgün bitiş yaparken hem aradaki zinciri oluşturacağız, zincirin tepesini oluşturacağız, hem de tüm görünümü eşitlemiş olacağız. İlk yaptığım ikili trabzanın tepesine arkadan giriyorum. Tüm V harfini aldım. İpi alıp örgünün arkasına çekiyorum. Burada da en son yaptığım ikili trabzan var. Onun da sadece arka kanadına giriyorum. Örgünün arkasındaki kanadına giriyorum. İpi aldım ve arkaya çektim. Gördüğünüz gibi bir tane daha tepe oluşturmuş olduk. Oluşturduğumuz tepede aradaki bir zincirin tepesi olmuş oldu. Hem de tüm görünüm eşitlenmiş oldu. Karşılıklı dikerken herhangi bir zorluk yaşamayacağız. Tepelerin dış kanatlarını alarak dikeceğiz. Ya da siz hangisini istiyorsanız tepelerini ya da iç kanatlarını alarak dikeceksiniz. Hem sayılarınız eşit hem de tüm görünümümüz eşit olmuş olacak. Sonra ipi buradan alarak gizliyorum. Ve dışarıda kalan ipi kesiyorum. Motifimiz artık hazır. Bu şekilde elimle düzelttim. Halkanın ortasındaki ipi yine ortası kapanana kadar çekiyorum açıldıysa. Burada bir zincirle buraya sabitliyorum ki sonrasında halkanın ortası açılmasın. İpi halkanın etrafına geçiriyorum ve dışarıda kalan ipi kesiyorum. İplerimizi düzgünce gizliyoruz. İpleri gizlemek de motifleri örmek kadar önemli. Burada da ilmekten kalan ip var, onu da kesiyorum. Burada da ilmekten kalan ip var. Fazlasını kesiyorum. Buradaki ipi de hızlandırarak göstereceğim. İpi burada yine halkanın etrafında gizleyeceğim. Her ipi kendi renginde gizliyoruz. Burada lila renk var. Onu da kendi renginde gizleyeceğim. Öncelikle buraya kadar aldım. Sonrasında da terse doğru çekeceğim ve iyice sabitleyeceğim. Burada hepsine girmiyorum ki buradan tekrar aldığımda geri gelmesin. Bir tane ipimi bırakıyorum burada. Bir tane ipi bıraktım ve ipimi çekiyorum. Artık ben ne kadar çekersem çekeyim ipim geri gelmeyecek. Bir alt motifteki ipten de girdim ki daha sıkı olsun. Arkası da artık önü kadar temiz olmuş oldu. Şimdi artık geniş açıda göstermek istiyorum. Şimdi sizden ayarlamanızı istediğim şey şu aslında. Ben motifimi ördüm. Bundan 4 tane ördüm ve dikerek birleştirdim. Benim bir kenarda 6 tane üçlü grubum var. 6, 12, 18, 24 tane grup var. Burada da parçalarımızı örerken en son genişletmede bitirdiğimizde 24 tane grubum var. Arada da bir zincirleri çekmiştim zaten. Karşılıklı zincirleri ve trabzanların dış kanatlarını alarak dikeceğim. Birebir denk geliyor. 20 tane grubum olsaydı dediğim gibi 4. sırada bitirirdim. O zaman 4. sırada birleştirmeye başlardım. Yine denk gelirdi. Burada mesela diyelim ki sırtta sizin 25 tane grubunuz var. Siz burada yaptığınız 24 tane grubunuz oldu. Ya onu yedirerek aynı yere batarak yapacaksınız. Onu sırtta dikerken gösterdim. Aynı yere bir zincirlik boşluğa 2 kere battık. O şekilde yaparak bir tane üçlü grubu yani 3 tane ikili trabzanı yedireceksiniz. Ya da başka bir motif yapıp söğüt motif gibi, papatya motif gibi son sırasında trabzanlarla bittiğimiz motifler yapacaksınız ve kenar sayısını ona göre ayarlayacaksınız. İstiyorsanız benimle aynı motifi yapabilirsiniz, istiyorsanız başka motif yapabilirsiniz. Önemli olan karşılıklı şekilde, eşit şekilde dikebilmek. Siz bir sıra daha çoğaltmak istiyorsanız köşeye 3 tane ikili trabzan, araya 2 zincir, 3 tane ikili trabzan yapıyorsunuz.
Bir boşluktan diğerine geçerken arada bir zincir çekiyorsunuz ve yine boşluklara 3 tane ikili trabzan yapıyorsunuz. Kaç sıra büyütürseniz büyütün 5. sıranın tekrarı olacak. Ben 4 tane motifimi hazırlamıştım zaten. Artık dikiş bölümüne geçebiliriz. Tüm iplerimi gizledim. Artık motifleri bu şekilde yerleştirebiliriz. Artık iğne ile birleştirmemizi yapacağız. Örgümüzü arkasını çevirelim. Düz yüzünden dikeceğiz. Motiflerimi de çevirdim. Ben önce birer kenarları bu şekilde dikeceğim. Sonra aradaki boşlukları kapatacağım. Şimdi aşağıdan yukarı doğru dikmeye başlayalım. Tüm üçlü grup sayılarımız eşit. İğneye yeteri kadar ip aldım. Karşılıklı şimdi birleştirmeye başlayacağız. Karşılıklı üçlü grupları ve yine bir zincirleri birleştireceğiz. Etek ucunda da 2 tane zincir var. Motiflerde de 2 tane zincir var. Zincirin biri bu kenara ait, biri bu kenara ait. Biz karşılıklı ikinci zincirlerin dış kanadıyla başlayacağız. Zincirlerin ve trabzanların V harfine benzeyen tepeleri var. Biri dış yüzünde, güzel yüzünde, biri iç yüzünde. Biz dış yüzündeki kanatlara girerek birleştireceğiz. Size fotoğrafını paylaşırım. Ben öncesinde ip koparmadan birleştirmeyi denedim. Onu anlatayım size diye. Ama onu yeni başlayanlar arkadaşlar zorlanabilir. Koldakini daha detaylısı çünkü aradaki boşlukları falan da kapatmamız gerekiyor. O yüzden dikerek birleştirmeye karar verdim. Ben dış kanatları alacağım. Siz istiyorsanız tüm tepeleri de alabilirsiniz. Sağda birinci zinciri bırakıyorum. İkinci zincirin dış kanadına giriyorum. Örgünün dışındaki kanadına giriyorum. Burada da birinci zinciri bırakıyorum. İkinci zincirin dış kanadına giriyorum. Örgünün, motifin dış yüzündeki, güzel yüzündeki kanadına giriyorum. Öncelikle ipimi burada bağlayacağım. Sonrasında yukarı doğru karşılıklı üçlü grupları ve zincirlerin dış kanatlarını alarak dikeceğiz. Ben biraz uzunca ip aldım. Dördünü de üst üste birleştirebilmek için. Karşılıklı ikinci zincirlerin dış kanadını aldım. Sağ tarafta da 3 tane ikili trabzan var. Solda da 3 tane ikili trabzan var. Sonra arada bir zincir var. Bu tarafta arada bir zincir var. Karşılıklı trabzanların ve zincirlerin dış kanadını alacağız. Birinci trabzanın dış kanadını aldım. Birinci trabzanın dış kanadını aldım. Ve dikiyorum. Ben öncesinde deneme yaptım. Bunun görünüşü hoşuma gitti. O yüzden bunu yapıyorum. Siz bakın dış kanatlar ya da iç kanatlar hangisinin görüntüsü hoşunuza gidiyorsa ya da tüm tepeler onu yapabilirsiniz. İkinci trabzanın dış kanadı, ikinci trabzanın dış kanadı, üçüncü trabzanın dış kanadı ve üçüncü trabzanın dış kanadı. Sonra bir zincirler geliyor. Bir zincirin dış kanadı. Bu tarafta da aradaki bir zincirin dış kanadı. Sonra karşılıklı 3 tane ikili trabzanımız var. Onların dış kanatlarına gidiyorum. Çok sıkı sıkı yapmıyorum. Karşılıklı üçlü grupları da birbirine dikiyorum. Ve sonra aradaki bir zincire geliyorum. Dış kanadını aldım. Bu tarafta da dış kanadını aldım. Ve dikerek birleştiriyorum. Şimdi size görüntüsünü göstereceğim. Sonra buradaki iki zincirlik boşluğa kadar devam edeceğiz. Görüntüsü de bu şekilde. Zaten aynı renkle yaptığımız için çok göze batan bir görüntüsü yok. Ama dış kanatları aldığımızda benim daha çok hoşuma gitti. Tüm tepeleri aldığımızda kalın bir görüntü oluyordu. İç kanatları aldığımızda da arada boşluk görüntüsü oluyor. O yüzden dış kanatları aldığımızda daha bütün bir görüntü oluyor. Şimdi buradaki köşeye kadar karşılıklı üçlü gruplar ve aradaki zincirlerin dış kanatlarını alarak birleştirelim. Buradan başlamıştık. Köşeye kadar dikerek geldim. En son karşılıklı üçüncü trabzanların da dış kanadını aldım. Bu tarafta sağda bir zincirin dış kanadına giriyorum. Burada da arada iki zincir çekmiştik. Birinci zincirin dış kanadına giriyorum ve birleştiriyorum. Çünkü bir tane zincir bu kenara ait, bir tanesi bu kenara ait. Sonra onları da karşılıklı birleştirirken kullanacağız. Yukarı şimdi motif ekledim. Burada yine aynı bir zincirin dış kanadına giriyorum. Burada da birinci zinciri bıraktım. İkinci zincirin dış kanadına giriyorum. Buradaki kenarın dış kanadına giriyorum.
eşit şekilde ilerleyebilmek için köşelerde bu şekilde ilerliyoruz. Sağda bir zincirin dış kanadına 2 kere batıyoruz. Sonra yine karşılıklı üçlü gruplarımız var. 3 tane ikili trabzanın dış kanadını alıyorum. Sonra aradaki bir zincirin dış kanadını dikiyorum. Yukarı köşeye kadar devam ediyorum. Bir sonraki motive geçişimizde bu şekilde sağda birinci zincirin dış kanadına 2 kere batıyoruz. Sonra karşılıklı üçlü gruplarla devam ediyoruz. Zincirlerin dış kanadını alıyoruz. Yine köşeye kadar geliyoruz. Buradaki köşeyi de tekrar göstereceğim. Bir sıraya çıkmayın. Sonrasında 3. ve 4. motifi artık kendimiz yapacağız. Birinci motifi birleştirdik. İkinci motifi birleştirdik. Tekrar bir üst sıraya çıkmayı göstereceğim. En son karşılıklı 3. trabzanların dış kanadını aldım. Burada arada bir zincir çekmiştik. Bir zincirin dış kanadına giriyorum. Burada da arada 2 zincir var. Birinci zincirin dış kanadına giriyorum ve birleştiriyorum. Bir üst motife çıkacağım. Tekrar buradaki aradaki zincirin dış kanadına batıyorum. Burada da birinciyi bıraktım. İkincinin dış kanadına batıyorum. Sonrasında yine üçlü gruplar ve aradaki zincirlerin dış kanadını alarak devam ediyoruz. 3. ve 4. motifi de bu şekilde birleştirelim. Sonra diğer tarafta aynı birleştirme işlemini yapacağız. Aşağıdan yukarı doğru. Orası da aynı şekilde ilerleyecek. Sonra aradaki boşlukları kapatacağız. Sayılarımız eşit. Onları da eşit şekilde dikeceğiz. Şimdi 3. ve 4.'ü yerleştirelim. Sıra sonunda bitişimizi yapalım. Buradan tekrar başlayalım ve 4 tane motifi üst üste birleştirelim. Şimdi burada buluşalım tekrar. Buradan başladık. Yukarı doğru 4 tane motifimizi diktik. En son karşılıklı üçlü gruplarımızı aldım. Sağ tarafta herhangi bir zincir yok. Yine en son 3. trabzanın dış kanadına batıyorum. Burada da 1. zincirin dış kanadına batıyorum. Artık burada ipimi koparıyorum. Burada ipimi geçiriyorum. Sıkılıyorum ve yeteri kadar ip bırakıp kesiyorum. Parçanın bir tarafına motifleri diktim. Şimdi bu tarafına dikiyorum. Burası sırt parçam. Örgünün düz yüzü. Sağda motifte buradaki zinciri bıraktım. İp sipariş etmiştim. Şimdi onlar gelmiş. Aynı renkleri yılbaşında diğer örgüleri yaparken de kullanacağım için devamını almıştım. Kışlık ipler de aldım. Sizinle beraber farklı örgüler de yapacağız. Genelde satış yapabileceğiniz örgüleri anlatmaya çalışıyorum. Böyle kartopu Aksoft ipler aldım. Bunlar benim kışın çok işime yarıyorlar. Şansıma kampanya varmış. En çok kullandığım renklerden işte 5 tanesi 180 liraydı. Tanesi 36'ya denk geliyor. Kışın atkı, bere, balaklava yapmak için ya da hırkalar yapmak için ideal. Yine iplerimin tekrarını aldım. Bu şekilde. Bana soruyorsunuz bazen kargo ücretini nasıl yapıyorsunuz? Nerelerden alıyorsunuz diye. Benim aldığım birkaç tane yer var. Reklam değil, herhangi bir işbirliği değil. Ben tüm örgülerimin iplerini ya da diğer malzemelerini kendi paramla alıyorum. İnternet sitelerinden alıyorum. Benim yakınımda çok fazla ip alabileceğim bir yer yok. Gideceksem de dolmuşla ya da otobüse gitmem gerekiyor. Ben de araba tuttuğu için onları tercih etmiyorum. Genelde iplerimi internet sitelerinden alıyorum. Güvendiğim internet siteleri var. Bunu mesela dün sipariş etmiştim. Bugün elime geldi. Şu şekilde internet adresinde görebilirsiniz. Hobimon'dan sipariş veriyorum. Onlar da aynı gün kargoya veriyorlar. Ertesi gün elimde oluyor. Bu biraz da kargo şirketleriyle de alakalı. Ben Batıkent'te otururken bir haftada gelmiyordu. Bazen hiç getirmiyorlardı. Biz kendimiz almak zorunda kalıyorduk. Yine bana iş düşüyordu. Çankaya'da herhangi bir öyle bir problem yaşamadım. Siparişimi veriyorum. Ertesi gün elimde oluyor. Biri İstanbul'dan geliyor, biri Bolu'dan geliyor. Kargo ücretini soracak olursanız
Ben daha hiç kargo ücreti ödemedim. Çünkü kendilerinin mesela diyorlar ki 1000 liranın üzerine kargo bedava. Ben de eksiklerimi 1000 lira olana kadar biriktiriyorum. Sepetim 1000 lira olduğunda kargoda ücretsiz olmuş oluyor. Yoksa kargo ücreti de ödediğimde sadece şu ipi alacağım diye kargo ücreti de verdiğimde ben bu ipten daha fazla kargo ücreti ödüyorum. Buna 40 lira veriyorsam kargoya 80 lira veriyorum mesela. O yüzden sepetlerinizi kargo ücretsiz olana kadar bekletin. Sonrasında alımınızı yapabilirsiniz. Şimdi örgümüze dönebiliriz. Arada bana sorulan bu soruyu da yanıtlamak istedim. Motifte birinci zinciri bırakıyorum. Bu kenarın zincirini bırakıyorum. İkinci zincirin dış kanadına giriyorum. Burada da köşede birinci zincir bıraktım. İkinci zincirin dış kanadına girdim. Ve yine burada ipimi bağlayacağım. Yukarı doğru karşılıklı üçlü grupları birleştireceğim. Aradaki zincirleri birleştireceğim. 4 tane motifi üst üste birleştirip en son ipimi keseceğim. Buradan başlayalım. Yine yukarı kadar gelelim ve ipimizi keselim. Aradaki bir tane boşluğu kapatmayı da göstereceğim. Diğerlerini de kapatacağız. Artık kolunu uzatma ve hırkanın boyunu uzatmaya geçelim. Lastik kısımlarımız da var. Aynı şeyleri tekrar ederek sıkmak istemiyorum. O yüzden bu bölümde bitirelim. Buradan dikmeye başladım. Yukarı kadar devam ettim. Bu tarafta ne yapıyorsak diğer tarafta da aynısını yapıyoruz. Burada ne yapmıştık? Bir zincirin dış kanadına 2 kere batmıştık. Burada da bir zincirin dış kanadına 2 kere batıyoruz. Burada 3. trabzanın dış kanadına 2. kere batmıştık ve zincirin dış kanadıyla birleştirmiştik. Burada da yine 3. trabzanın dış kanadına 2 kere batıyoruz ve zincirin dış kanadını alıp bitiriyoruz. Şimdi bir tane boşluğu size kapatmayı göstereceğim. Sonra diğerlerini ona göre kapatacağız. Artık boyunu uzatmaya geçelim. Boyunu uzatmak istiyorsanız. Burada da karşılıklı zincirlerimiz ve 3 tane trabzanlarımız var. Yine aynı işlemi yapacağız. Dış kanatlarını alarak birleştireceğiz. Ben öncelikle şurada orta noktadan bir çıkmak istiyorum. Arada boşluk olmasın, buraya da bağlantım olsun diye. Sonrasında bir tane zincir kalmıştı karşılıklı. Buradaki zincirin dış kanadına battım. Buradaki zincirin dış kanadına battım ve birleştirdim. Arkadaki ipi bu şekilde tutuyorum. Sonra onu gizleyeceğim. Sonra karşılıklı 3 tane ikili trabzan var. Onların dış kanadını dikiyorum. Yine aradaki bir zincirleri dikeceğim ve karşılıklı 3 tane ikili trabzanın dış kanadını dikeceğim. Buradan başlamamın sebebi arada herhangi bir boş görüntüsü olmasın diye. Şimdi sıra sonuna kadar gelelim ve orada da bitişimizi yapalım. Buradan birleştirmeye başlamıştık. Karşılıklı birleştirdim. En son bir zincirlerin dış kanadını aldım. Burada başlarken orta noktaya batmıştım. Dikiş yaptığım yere. Burada da görüyorsunuz arada bir boşluk var. Ben bu boşluk görüntüsünü istemiyorum. Şuradaki boşluğu istemiyorum. O yüzden buraya batıyorum ve ipimi arkaya alıyorum. Oradaki boş görüntüsünü de kapatmış oldum. Şimdi artık iplerimizi arkada gizleyelim. Ve sonra 2 tane yine motiflerin arasında boşluk kaldı. Onları da burada gösterdiğim gibi birleştirelim. Diğer aşamamıza geçelim. İpimi aynı tığla yaptığım gibi köşeden geçireceğim ve gizleyeceğim. Dışarıda kalan ipi kesiyorum. Burada da başlangıçta ip bırakmıştık. Onu da tığla gizliyorum. Burada bir zincirle sabitliyorum. Örgünün arkasında köşede gizliyorum. Şimdi diğer aradaki boşlukları da kapatalım ve gelelim. 4 motifi de diktim. İpleri gizledim. Ense boşluğumuz 15 santim kadar. Dikiş ile beraber de toplam 65 santim oldu. Dış kanatlarını almıştık. O şekilde birleştirdiğimizde 65 santimlik beden ölçüsüne ulaşmış olduk. Bu aşamada hırkanın boyu 47 santim. Bu aşamada
Burada lastik geçip bitirdiğinizde pantolonunuzun arkasında cep kısmına gelecek kadar boyu oluyor. Ama ben daha uzun olsun istiyorum. O yüzden diğer altıgen hırkalarda yaptığım gibi etek ucundan örmeye devam edeceğim. Etek ucundan boyunu uzatacağım. Burada sizin zevkinize kalmış. Daha kısa istiyorsanız bu aşamada sonradan göstereceğim gibi ikili trabzanlar geçip lastiğinizi yapabilirsiniz. Ya da benim gibi uzun istiyorsanız, biraz daha uzun istiyorsanız boyunu uzatabilirsiniz. Sonrasında istediğiniz kadar boyunu uzatın. İstiyorsanız diz boyu yapın, istiyorsanız bilek boyu yapın. Aynı etekten 3 tane ikili trabzan örerek boyunu uzatacağız. Burada 2 sıra yeşile geçmiştim. Yine bir sıra yeşile tamamlayacağım orayı. Boyunu böyle bırakmak isteyenler burayı geçsinler, lastik örme kısmına geçsinler.